Antes de operar nuestra máquina aholladora, Earth Auger o taladro de tierra, es importante tener en cuenta nuestro esquema industrial. Guantes de protección en las manos, una cachucha o un casco, protección en los oídos, protección en los ojos, un overol y unas botas. Vamos a proceder a prender la máquina. Prendida la máquina. Una vez hecho el hoyo, apagamos la máquina y procedemos a utilizarla para lo que bien tengamos.